කෑම එනකන් ඉන්න. Wait for the food. Wait for the food. කෑම එනකන් ඉන්න. Wait for the food. වේටර්ට කතා කරන්න. Call the waiter. Call the waiter. Call the waiter. වේටර්ට කතා කරන්න. ඔයාගේ ආහාර වේල තෝරන්න. ඔයාගේ කෑම එක තෝරන්න. Choose. Choose your meal. Choose your meal. Choose your meal. ආහාර වේල තෝරන්න. කෑම රස විඳින්න. Enjoy the food. Enjoy the food. Enjoy the food. පුතේ මේ වගේ එදිනෙදා භාවිතා වෙන ඉංග්‍රීසි කතා කරන පන්තිය මාර්තු 27 අපි පටන් ගන්නවා. ඔයාට මේ වගේ එදිනෙදා භාවිතා වෙන ඉංග්‍රීසි මුල සිට සරලව ඉගෙන ගන්න කැමති නම්, ඉංග්‍රීසි කතා කරන්න පුරුදු වෙන්න කැමති නම්, පැය ගණන් එක දිගට අපි ඉංග්‍රීසි කතා කරන පන්තියට එකතු වෙන්න. නාගන්න. Take a shower. Take a shower. Take a shower. නාගන්න. නියපොතු කපන්න. Trim your nails. Trim your nails. Trim your nails. නියපොතු කපන්න. රැවුල කපන්න. Shave your beard. Shave your beard. Shave your beard. ඔයාගේ රැවුල කපන්න. මේකප් එක දාගන්න. Put on makeup. Put on makeup. Put on makeup. Makeup එක දාගන්න. කොණ්ඩේ හදාගන්න. Style your hair. Style your hair. Style your hair. ඔයාගේ කොණ්ඩේ හදාගන්න. ඇති තරම් ප්‍රමාණවත් තරම් වතුර බොන්න. Drink plenty of water. Drink plenty of water. Drink plenty of water. ප්‍රමාණවත් නින්දක් ගන්න. Get enough sleep. Get enough sleep. Get enough sleep. ටිකක් විවේක ගන්න. Relax for a while. ටිකක් විවේක ගන්න. ටිකක් රිලැක්ස් වෙන්න. Relax for a while. Relax for a while. Relax for a while. අත් හෝදන්න. ජරා වෙලා අත් දෙක. අත් හෝදන්න. Wash your hands. Wash your hands. Wash your hands. ඔයාගේ කට හෝදන්න. Rinse your mouth. Rinse your mouth. Rinse your mouth. ඔයාගේ කට හෝදන්න. ඔයාගේ කන් පිරිසිදු කරන්න. කන් සුද්ධ කරන්න. Clean your ears. Clean your ears. Clean your ears. ඔයාගේ කන් පිරිසිදු කරන්න. ඕකට ඩියෝඩරන්ට් භාවිතා කරන්න. Use deodorant. Use deodorant. Use deodorant. ඕකට ඩියෝඩරන්ට් භාවිතා කරන්න. ෂැම්පූ භාවිතා කරන්න. Use shampoo. Use shampoo. Use shampoo. වතුර උණු කරන්න. Boil the water. Boil the water. වතුර උණු කරන්න. අමුද්‍රව්‍ය කලවම් කරන්න. Stir the ingredients. Stir the ingredients. Stir the ingredients. අමුද්‍රව්‍ය කලවම් කරන්න. ඔය එළවලු හීනියට පෙති කපන්න. Slice the vegetables. Slice the vegetables. Slice the vegetables. ඕකට ලුණු එකතු කරන්න. Add salt. Add salt. Add salt. ලුණු එකතු කරන්න. ඔයාගේ පර්ස් එක චෙක් කරන්න. Check your wallet. Check your wallet. Check your wallet. ඔයාගේ පර්ස් එක චෙක් කරන්න. සල්ලි ගණන් කරන්න. Count the money. Count the money. Count the money. කෑම එනකන් ඉන්න. Wait for the food. වේටර්ට කතා කරන්න. Call the waiter. ඔයාගේ කෑම එක තෝරගන්න. Choose your meal. කෑම රස විඳින්න. Enjoy the food. නාගන්න. Take a shower. නියපොතු කපන්න. Trim your nails. රැවුල කපන්න. Shave your beard. Makeup එක දාගන්න. Put on makeup. කොණ්ඩේ හදාගන්න. Style your hair. හොඳට වතුර බොන්න. Drink plenty of water. ප්‍රමාණවත් නින්දක් ගන්න. Get enough sleep. ටිකක් විවේක ගන්න. Relax for a while. අත් හෝදන්න. Wash your hands. ඔයාගේ කට හෝදන්න. Rinse your mouth. කන් සුද්ධ කරගන්න. Clean your ears. Deodorant use කරන්න. Use deodorant. Shampoo භාවිතා කරන්න. Use shampoo. වතුර උණු කරන්න. Boil the water. අමුද්‍රව්‍ය කලවම් කරන්න. Stir the ingredients. හීනියට එළවලු පෙති කපන්න. Slice the vegetables. ලුණු එකතු කරන්න. Add salt. Purse එක චෙක් කරන්න. Check your wallet. සල්ලි ගණන් කරන්න. Count the money. එහෙනම් පුතේ ආයෙ මේ වගේ එදිනෙදා භාවිතා වෙන ලස්සන ඉංග්‍රීසි පාඩමකින් මං ඔයාව හම්බෙන්නම්. මං ඔයාගේ ආදරණීය ඉංග්‍රීසි ගුරුවරයා spoken English Rajitha Malshan. See you next video. Have a great day all. Bye bye.